Moien a wëllkomm bei engem neien Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hirem Youtube Channel. A wéi der et wësst, maache mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pak mat iech op. Loosst iech iwwerraschen wat mir alles zéie wäerten. An haut, wéi der et gesitt, maache mer dann déi reschtlech Boosteren op vum franséischen Display Légende brillante Darkrai Chromatique, déi mär leschte Freiden opgemaach hunn. Fir déi, déi de Video vu leschte Freiden net gekuckt hunn, Légende brillante ass e Booster, e Set aus 2018 an op Däitsch heescht en Schimmernde Legenden. Hei ass d'Codekaart vun deem Booster, där kënnt der kréien. Natierlech ass den éischte fir. Hei ass d'Codekaart vun deem Booster, där kënnt de kréien. Natierlech ass den éischte fir. Hei ass d'Codekaart vun deem Booster, där kënnt der kréien. Natierlech ass den éischte fir. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, loosst e Like an da gesi mer eis nächste Freiden.